wazifumu nyamara amene ali pa skrini akuti timuthandize maganizo. Nyamarayu amapanga chibwenzi ndi mtsikana wina wake, zosalira zake adakwatirana. Anthuwa akwatirana mwezi watha, ndakuti mu nthawi imene amakhala wiki yoyamba anakhala bwinobwino. Wiki yachiwiri kudapezeka kuti mtsikana uja adagwa khunyu, adakomoka. Zosalira zake mamunayu analodabwa, komabe analibe nazo ntchito. Anakhalaso wiki naso adakomokaso. Ndi nyamarayu ankaona ngati kuti mwina china chake chachitika, mwina mkaziyu akudwala. Anapita naye kuchipatala anapeza kuti ali bwinobwino. Anabwerera ku nyumba kujaso atakhala mawiki angapo adakomokaso. Ndi nyamarayu amazifunsa, kodi mtsikanayu kodi nchifukwa chani akungokomoka. Kenakono adayamba kufufuza, kodi mtsikanayu ndotani zindizi, wapeza kuti mtsikana uja amakomoka. Kenakono nyamarayu adalothodwa chifukwa chakuti akubanja sadamuuze zimenezi, komanso mkaziyo sadamuuze zimenezi. Ndiye panopa wasowa zochita, akufuna ifeyo timuthandize maganizo. Kodi azifumu, mkazi wanu atapanga zimenezi, enyo mungatani? Kumbukirani anthuwa akwatirana kumene banjali silidati myezi ingapo, ndi mwezi oyamba kukhala limodzi. Ndiye mutakhala inu mungatani? Ndi azifumu nkhani ndimeneyi, komanso ndifuna ndiyankhulepo. Akuluakulu, choti muziwe ndichi, banja silimamba ndi boza, chifukwa banja ndi ulendo wautali. Ngati muli ndi vuto lina lake, ndi bwino kumuuza mamuna, ineyo ndimakomoka, ineyo zakuti, ineyo ndi wamatenda. Chifukwa mamuna uja akazaziwa mwayekha azaziva ngati kuti inuyo mumampusisa, munamuyenda njomba. Zosalira zake angathe kusiyani ngati galu kapena kukupangani chipongwe. Makamaka mamuna akaononga zambiri pa iwe, ndikuzindikira zimene amayembekezera si zimene uli, amakupanga chipongwe straight. Ndi bwino kuyamba banja ndi chilungamo, banja osaliyamba ndi maboza. Ero azifumu ndi azifumu, nyamarayu wabwera pano ndi cholinga chakuti timuthandize. Ndi nkhani mmene mwayimveramu munthandiza motani?